Jo. Jo. Uf, arong pen jat pen lo lasi. Laso recipe si pini nangliphan nangchi share pon-ikpo kopi. Lata aphu lum pon na. So, bye. Hello everyone, good morning. Lapen welcome back to my another new vlogs. So, pini vlogs along recipe keselam pon ke lalo. Ai si mesen ahormu si kiphur ponji, chonang lang tha. Laso hal serang sini, so lidi ladak si arong do. Arong dokok ma hedi, ladak arong dokok kharvelo mas la arong do ma hedi phuphedetlo, anke non abang ke ekdom me pian lo, olo pian lo di, arvo ekdom mepikpik. Amas non ma khai pian lo dak ke ahir tana le pu mat di mo angphar do athe dolong, angphar do athe dolong, ahir tana le pu amas pujok nang la jo. Karchak thu an le dak ke, archak te ale. Lason ke dak ke pujok nang. Si dak hedi thengpi si archak ding ya. Pujok hedi. Jo. Jo. Uf, arong pen jat pen lo lasi. Laso recipe si pini nangliphan nangchi share pon-ikpo kopi pensi keselam pon ma hedi. Jo, jo. Pini do la hanserong arong pen pura lo, lapen lahong keselam pon di, hanserong pen henlong dai. So nanglitum nanglang dun-ik bom ma, kosonson si keselam pon ma hedi. Neli nangliphan nangchi share pon-ik bompo, non abang ke lale ingtu pon na, lata aphu lum pon na. So, bye. Hi everyone. Non abang ke lahai ingtu pon-et lo nang ho. La henlong dai lo. Ma la ingtu pon-et nang hedi. Ekdom arong te hedi mepik lo, arvo le pak ke meme adin long pinang mati di hadak, amatsi ekdom arvo ta pak mepikpik an lo. Ta arong the-o lo mati di, ke mo phere ahir tan ta pu amatsi pujok lo he. So, abang ke do-an ta. La erong anta dorchiji, erong pen. Erong anta dorchiji. Si non abang ke, hala ta si thuju ho, Italy. Lapen non la erong hanserong hedi, lapu varchor ke henodak po mati di, amatsi lapu ingto-etpo, la arvo keme an, angjok an hedi, ingto-etpo adhok angpang iksu iksu an abang ke pada chor le he, lapen ingki kechor vo lahai abang pada detlo, baki an ke sob velong an lo jo, la-ik non. La bason isi do erong pen. Lapen non abang ke la hengdong dar hedi, epeng along 30 toka hedi kevan. Lapen adong dar ta hedi, soi ta vejo theklong lo bo. Keding le keding ding hedi. So hem along hengdong dar ta do seta hem along hengdong dar bai nan anta nangchon chelang adong dar hedi mane nangchon ding vang velang adong dar pitong ding der re re ne. Ke nelitum ta bang ateng lo mati di, longle hutlop pipchok le he. Anke adong dar nangchon mun maran chot lang. La bojar pen kevan, hithi pen kevan bai keding soso le kecho thulong an lo jo. Anta hem along apot bai la-an an ding vang velang. Lapen lake areng an e lum lap nang. Akelok areng abang si nangpo. So non abang ke la lum pon bom lang ho. Dei. Lapen nanglitum ta choma choche ma hanserong pen hengdong dar ketun hedi. So nelitum ke ning hangpiklo hanserong pen hengdong dar ketun abang hedi. Hengdong dar pu abang hedi menmen pu thekthede titi hengdong dar pu asap kekhoi mati di ama hengdong dar pu rong di le hedi. Non abang ke la ki pon bom lo jo. La adhok ki pameme ta chok hedi, seta ingthak sai nang pu amatsi lapu pura ki pamelo ekdom hek eran hedi. Lason hen open kecho abang si abisi chome, pon seta la hanserong pen ta chome mati di, amatsi hanserong pen si tun pon pok lo pini ke. Ta lo. Non abang ke gute han ta, don han ta changtang thailo, lasi kopipi kosonson si jok oni ma. Lale lang pon thik na. Hala abang ke hanserong lo jo. Ke lake hengdong dar lo. Dak pidunji tidok do ketok amenthu. Anke lake birik thini thethom. Hala abang ke nempo. Anke dolang la abang ke ingti. Non abang ke neli lang paso pon bom lo hedi. La hengdong dar ke-u pon aphan. Penang an parklong nang la pamen et an nangpo. Ke la hanserong abang ke non pangjir bompo, kaprek adim along tun bompo la abang ke. Lapen non abang ke neli hendongdar ke-up pon hedi, men-et lo jo. Nanglitum hanserong apholi longle direct up-pin ta chok hedi. Anke hanserong jokdun la men longte hanserong jokdun phit ajat hedi. Bonsita neli abang ke halason ingthak sai nang pu kamatha amat kaprek apholi alongsi up ponlo. Langnon jo. Men ma menme ma pu kelang le hedi, ihi berphlut, ihi berphlut le hedi. So non finally ahan abang men chitlo, lasi non do-an hendongdar ke-up ta uthai-etpo pholi along pen, lapen kaprek apholi alongsi ako tun pon thupo pulo hanserong abang hedi, athe hanserong pen hendongdar tun rap pen lo pulote hala hendongdar abang men lotpo, athe hanthor pinak mati di hanserong ke. Amatsi hendongdar abang kecheng-up aphranglo, la up pamen-et ansi neli hanserong ako pangjir thupo pu le hedi, la pamenme pulote lake mo phit men thulotpo la hanserong pen tunlo pulote hedi, lasi pamen pamelo, men phunanlo, lasi non abang ke hanserong abangsi tun ponpo pulo. Hanserong neli langdunde lang, direct hanserong pilo, menthu, birik, lahai pipi ma jo an pithailo hedi. Lapen non abang ke la hanserong abangsi pangjir ponpo pulo. Athe hanserong along direct langdung philo pulote ingjirjedet titi mati di, apak doham titi. Mane non abang ke kangduk kalilo hanserong arvo abang hedi, asap la athesang dolo mati di, amatsi angpang hoi ason dokoklo. Lasi non abang ke la langdunde pin pensi asapso lapu kup ponlo, anke pangjir ponlo. Jo langnon, la anta asapso angpang hoi dolang seta ingjir-i labang ke. Lapen non la pangjir-et aphi neli langdung-iklo. Neli hanserong ahan ketuntun ke lasonsi tuntun, birik, menthu, lapen nampo, ephong si jokrap-etlo, kecheng pensi jokrap-etpo hedi, la pangjir-etpo, anke laso athu do mati di, nampo ta jangthu do, athu do, lapen menthu ta lo. Amatsi la sop ta mix pame aphisi hedi, kecheng pensi mix-etpo, anke un-an parklok hedi, anke ahan abang thujet titi. Lasonsi neli ke hanserong ahan chotun ponpon. Lapen pamo abang ke neli lamsoi ong ma ingti abang joktenedet. Lasi non abangsi ingti abang jok ponpo pulo jo. Ingti. Lapen la hendongdar ta nonsi jokdundetpo. Athe kemen tanglo mati di, hanserong ta already men-etlo lata, mane asapso gravy padone mati di, parklok aphan, amatsi langdunglo. Lapen neli nangthalo mati di kecheng pen ta sop ta ephong si jokrap-etpo pu, la nampo ta neli nonsi joklo. Anke un-an parklok nang, mo anke colour langmepikpo. Chobai te nanglitum chonghong-ik dingnon, lang-iknoi, colour langme ma langnoi ma hedi. Lapen ili Karbi atum ke besi bhag atum ke la hanserong ahan kecho si ke-ong mati di. Lapen neli ke neli hangpiklo hanserong ahan lo pulote ok phrangse titi. Lapen ingho ta domesen titi mati di. Lapen non abang ke lang-iknon jo, colour vangpo pulo mati di. La menthu colour, lapen hanserong, anke hala kosonlo, nampo, la colour lang-iknon jo. Lapen non abang ke lang-iknon jo, la alang asapso dolang, la pathem nanglang. Anke menpo, la karklok kelangme hedi, kijume ekdom bok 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 hedi. Bonta neli nangta nangparjulongledetlo athe ba pu background music abang hedi, kaprek dokok amatsi mo ke copyright pu abang hampo mati di, amatsi neli hala abang ke cut pongsi neli si voice record kori nangronglo jo. Lapen non abang ke finally ahan abang men-etlo, ekdom chomepikpo. Nanglitum an pensi chonei lake roti pen kecho henolo. So lang-iknon. Pini recipe ke lalo jo, hanserong pen hendongdar, hem along hanserong erong vangdik do, amatsi la pathe mirlo, the-olo, erong vet, ekdom aphang lake the soli nanglitum the-iklonglo. So hanserong si chuphu ponglo, anke non abang ke ahan si chotun ponlo. So nangliphan ta nangcheshare pon-iklo, hendongdar pen hanserong ahan. Hodai mat ke lang-ok, pha-ok, bi-ok chore nangne. Ahut dak ke lahai niramis, niramis ta kali le he, menthu dokok mati di. Ahut dak ke lahai han parvo ta chonai pulo. Laso apotsi neli abang ke nangliphan ta nangcheshare pon-iklo. Nanglitum jongsi recipe la nening dok pulote like pi-ik vek tha.